M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 8 April 2024, lolemba la Mulungu wachiwiri mu nyengo ya Pasaka. Lero tikuchita chaka cha Mthenga wa Mulungu kwa Mariya. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu wa 7 kuyambira ndime ya 10 kulekeza 14, kupitirizanso mutu wa 8 ndime ya 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Francis Mwenda kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Mawu achiwiri achokera mu kalata yolembera Ahebere, mutu wa 10 kuyambira ndime ya 4 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Fatima Nkunika kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Ndipo mthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Luka woyera, mutu wa 1 kuyambira ndime ya 26 kulekeza 38. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Rymond Mwale kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Chauta adalankhulaso ndi Ahazi kudzera mwa mneneri Yesaya kuti, upemphe chizindikiro kwa Chauta Mulungu wako, chikhale chozama ngati manda kapena chachitali ngati mlengalenga. Koma Ahazi adati, sindidzapempha ndipo sindidzayesa Chauta ayi. Apo Yesaya adati, mumve tsono, inu chidzukulu cha Davide. Kodi sikukukwanirani kutopetsa anthu? Apa mufuna kutopetsa ndi Mulungu wanga yemwe? N'chifukwa chake Ambuye omwe adzakupatsani inu chizindikiro. Onani, namwali uja watenga pathupi, ndipo adzabala mwana wamwamuna. Mwanayo adzatchedwa dzina lake Emmanuel. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a mkalata kwa Aheberi. Inu Mulungu, ndabweratu kuti ndichite zimene mukufuna. Paja zidalembedwa m'buku la malamulo. Abale, magazi a ng'ombe zamphongo ndi atonde sangathe konse kuchotsa machimo. N'chifukwa chake pamene Khristu adadza pansi pano adati, inu Mulungu simudafune nsembe kapena zopereka, koma thupi mudandikonzera. Nsembe zoosha kwathunthu ndi nsembe zoperekera machimo simudakondwere nazo. Tsono ine ndidati, inu Mulungu, ndabweratu kuti ndichite zimene mukufuna. Paja zidalembedwa choncho ponena za ine m'buku la malamulo. Motero poyamba adati, nsembe kapena zoperekera, nsembe zopsereza kwathunthu kapena nsembe zoperekera machimo simudazifune ndipo simudakondwere nazo. Zimenezi
zimene malamulo adanena kuti ziperekedwe. Koma pambuyo pake adati, ndabwera kuti ndichite zimene mukufuna. Motero Khristu adathetsa mphamvu za nsembe za mtundu woyamba zija, kuti m'malo mwake azakakhazikitse nsembe ya mtundu wachiwiriyo. N'chifukwa chakuti Yesu Khristu adachita zimene Mulungu adafuna kuti achite, ife tidayeretsedwa ndi nsembe ya thupi lake, limene iye adapereka kamodzi kokhako. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Mthenga wabwino monga momwe adalembera Luka woyera. Luka mutu wa 1 kuyambira ndime ya 26 kulekeza 38. Pa nthawi yomweyo Elizabeti ali ndi pathupi pa miyezi 6, Mulungu adatuma mngelo Gabrieli ku mudzi wina wa ku Galileya dzina lake Nazareti. Adamtuma kwa namwali wina wosadziwa mwamuna amene anali atafunsidwa mbeta ndi mwamuna dzina lake Yosefe wa fuko la mfumu Davide. Namwaliyo dzina lake anali Mariya. Mjelo uja adaza kwa iye nati, moni inu amene Mulungu wakukomerani mtima kotheratu, Ambuye ali nanu. Mariya adadzidzimuka nawo kwambiri mawu amenewa, nayamba kusinkhasinkha kuti kodi moni umenewu ndi wa mtundu wanji. Mngeloyo adamuwuza kuti, musaope Mariya, Mulungu wakukomerani mtima. Mudzatenga pathupi ndipo mudzabala mwana wamwamuna. Mudzamutcha dzina lake Yesu. Adzakhala wamkulu ndipo adzatchedwa mwana wa Mulungu wopambana zonse. Ambuye Mulungu adzamulonga ufumu wa kholo lake Davide, ndipo adzakhala mfumu ya Israeli mpaka muyaya. Ufumu wake sudzatha konse. Koma Mariya adafunsa mngeloyo kuti, zimenezi zidzachitika bwanji popeza kuti sindidziwa mwamuna? Mngeloyo adayankha kuti, Mzimu Woyera adzakutsikirani, ndipo mphamvu za Mulungu wopambana zonse zidzakuphimbani. N'chifukwa chake mwana wozabadwayo adzakhala woyera, ndipo adzatchedwa mwana wa Mulungu. Onani m'bale wanu uja Elizabeti nayenso akuyembekezera mwana wamwamuna mu ukalamba wake. Anthu amati ngosabala, komabe uno ndi mwezi wake wachisanu ndi chimodzi. Pajatu palibe kanthu kosatheka ndi Mulungu. Apo Mariya adati, ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga momwe mwaneneramo. Ndipo mngeloyo adamusiya. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, lero tikuchita chaka cha mthenga wa Mulungu kwa Mayi Mariya, the Annunciation. Mngelo anatumidwa ndi Mulungu kupita kwa Mariya, ndipo pomupasa moni Mariya, mngelo
adafotokoza cholinga chimene adabwerera. Tikuoneni Mariya wachaulere chozaza, amene Mulungu wamkomera mtima, amene Mulungu wamsankha, amene Mulungu wampasa chaulere chokhala mayi wa Mulungu. Chaulere chimenechi chikuoneka ndipo chikukhazikisika mwa Mariya pakuvomera kwake. Zindichitikire monga momwe mwaneneramo. Pakuvomereza kufuna kwa Mulungu, pakuvomereza mthenga umene udabwera kuchoka kwa Mulungu, mayi Mariya akusanduka mayi wa Mulungu, Theotokos, Mother of God. That's why as a Catholic Church we always venerate, we always, cherish the motherhood of Mary, that Mary is the mother of God. That by the very fact of saying yes, there and then Mary becomes the mother of God. Kumera kwawo akusanduka ndithu wodaladala, akutengapo gawo lalikulu pakupulumutsidwa kwathu, chifukwa thupi limene adagawana ndi mwana wawo Yesu Khristu, amene adatifera pa mtanda, adapereka mwakufuna kwawo ndi mtendere ndi chimwemwe. Zindichitikire monga momwe mwanenera, monga momwe mufunira. Ndine mzakazi wa Ambuye. I'm the handmaid of the Lord. Let it be done to me according to your will. We cannot separate Mary from her son. Pakuvomera kukhala mayi ndithu wa Yesu Khristu, mayi Mariya akuthandizana ndi Yesu Khristu mu ntchito ya kupulumutsidwa kwathu, mu ntchito ya kufuna ndithu kukhala pamodzi naye ndi Mulungu pamodzi. Ngati mpingo ndithu, we share, we cherish, we admire and exalt that yes, which brought forward and brought forth the excellent fruit of redemption, Jesus Christ, amene adatifera pa mtanda. Yesu Khristu, amene iye ndithu adazisisa, anali Mulungu, adazisisa kotheratu, nakhala munthu ngati ife, sadasiyire pompo kuzisisa kwake mpaka kukafera pa mtanda. Chonchonso amayi Mariya kukhala pamodzi ndithu ndi mwana wawo, kuvomera ngakhale sadavese, koma kuvomera kuti kufuna kwa Mulungu kuchitidwe. Ngakhale sitingathe kumvesa kuti kodi amene anali Mulungu asanduka bwanji munthu, kodi amene anali Mulungu afera bwanji, afa bwanji imfa yochitisa manyazi. Momwemo ndi mmene Mulungu amayendesera zinthu zake, momwemo ndi mmene Mulungu amafunira pokutipulumutsa. Si zonse zimene tingathe kuzivesa kuti tive vemvemve zakupulumutsidwa kwathu. Tikumbukira bwino lomwe nyimbo ija anayimba atsikana ku St. Mary's, vomera ndilipo ndiye wandituma, ndilipo ndiyawe ndiye wandituma. Yolanda, vomera ndilipo ndiye wandituma, ndilipo ndiyawe ndiye wandituma. Kuvomera ndilipo ndiyeyo wandituma, ngakhale sindikumvesa koma ndivomere. Mayi Mariya ngakhale sanamvese. It's not always that we have to understand everything for us to say yes to God. At times, we don't necessarily understand. Koma Mulungu akutiyitana ndithu kuti timtumikire iye.
Amayi Mariya sanamvese zonse, sitingafikepo kumvesa zonse za Chikhristu, sitingazimvese zonse mapeto. Ayi, kwina Mzimu Woyera ndi amene amatisogolera. Ndiye nthawi zina timazifunsa, nyamatayu wabwinobwino, nyamatayu bwanja akusangalasidwa ndi zimenezi kutumikira mthenga wabwino. Ndithu nyamata wojinja, nyamata wabwino, chifukwa cha mthenga wa Ambuye, kuvomera osakana. Nyamatayu, mtsikanayu, very intelligent. Yes, I've come and I'm coming to serve the Lord. I will make it. I will become a priest, but with a difference. I will become a sister, but with a difference. I will become a family man. Sichifukwa choti ndikulephera kumvesa za banja, mwina banja lawo likulephera ndeni ndikunena kuti sindingakwanise, sindinganene inde Ambuye ndivomera kukutumikira ndikuzera mnjira ya banja. Ayi, si zonse zimene tingazimvese. Iye Mulungu amasintha, iye Mulungu amafuna kuti tintumikire ndithu, tikhale yake ndithu, tisabwerere mbuyo. Amayi Mariya povomera kuti mwana uja Yesu Khristu akhale mwa iwowo, amasegula njira ya kupulumutsidwa kwathu. Povomera kuti akhale ndithu zindichitikire mmene mwanenera, amasegula njira ya kupulumutsidwa kwathu. Tizifunse kuti kodi ife timakwanirisa kufuna kwa Mulungu, kuti timavomera kapena timakana, kapena timayang'ana kumbali Mulungu akamati yankhula kuti tintumikire iye. Kuzera mukuvomera kwa Mariya ndithu ifeyo we have a direct access to God. We have the direct access and direct contact with Christ. So life is not a senseless wandering. We are on a mission. We're on a mission coming from God and going back to Him. And we remember the yes that Mary said. Kuvomera kwa Mariya kutithandize tonsefe kuyenda munjira ya chikhulupiriro. Amayi Mariya atithandize kuvomera ndithu ndi kusatira mapazi a mwana wawo Yesu Khristu. Amen. Mjelo Chaka Papa Antu Pose